Tsawra ai nu wa, hpung shawa, jinban yawng hkra hpe, KBC Muna online TV lamang kaw nna shakram dat ai. Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai, kabu gara ai, shim lum ai, nu wa ni yawng a ntsa e nga nga u ga. Kanu mungdan hte maigan mungdan shara shagu kaw nga ai hpung shawa ni yawng hpe galoi mung anhte ginjaw kaw na myit dum akyu hpyi ya nga ga ai re. Nu wa ni yawng chye nga hte maren dai ni, munghpawm Myanmar mungdan hta ngwi n pyaw rai nna hkrit ra, tsang ra, hkawm wa hkawm sa yak hkak ai hte, lam magup hta myit hkyi lit li na lam law law hkrum nga ga ai. KBC a sasana magam bungli ni hta dut dang ai lam, dingbai dingna ni anhte hkrum hkra re. Kaning re mayak manghkang ni mi nga ai rai tim, Karai Kasang a chyeju hte KBC a sasana magam bungli ni hpe matut n di shachyen shaja nga ga ai. Karai Kasang anhte hte rau nga nna, anhte hpe bausin makawp maga lam woi ya nga ai hpe myit mu myit hkut kamsham let, nu wa hpung shawa yawng myit n-gun da ting myit nden shaja nga ga. KBC hpung shawa kasa dawdan komiti kaw na dawdan shatsam ai magam bungli ni hpe, nanhte nu wa ni shatsam da ai, san da ai KBC ginjaw magam dap hpawn ni nga, ginjaw kaw nga magam gun ni, dang lu ai daram atsam htum anhte ap nawng daw jau gun hpai nga ga ai. Ya hkyak hkyak galaw gun hpai nga ai magam bungli ni hpe kadun ai hku na tang madun shana mayu re. Lam langai hku na, 141 lang na KBC dawdan komiti hpawng hte 35 lang na kasa hpawng hpe lai wa sai February shata hta galaw la lu saga ai. Karai Kasang lam madun woi awn ya ai chyeju san san rai nga ai. Ndai EC kasa kaw na dawdan da sasana magam bungli masing ni hpe ya hkyak hkyak anhte tatut woi awn galaw gun hpai sa wa nga ga ai re. Woi awn ai ni, shang lawm ai ni yawng hpe Karai Kasang lam madun woi awn ya na matu, akyu hpyi myit dum nga ga. Nu wa ni chye nga hte maren, KBC ginjaw kaw magam dap 14 nga re. Magam dap 14 dap hpawn ni hte woi awn nga magam bungli ni, ginwang 19 hte mahkri shawn rai nna, sasana magam bungli ni hpe anhte galaw gun hpai nga ga ai. Buga hpung mung 460 rai nga sai. Lani hte lani rawt jat galu kaba wa nga ai re. Yawng hkra ginjaw ginwang buga rai nna, ta gindun let galaw gun hpai sa wa magam amu yawng hkra ni awng dang hkrat hkrang lu ga, akyu hpyi dum ya nga ga. Hpung shawa ni yawng hkra Karai Kasang a chyeju hkam la lu ga. Dai ni tatut woi awn galaw gun hpai nga ai hpung woi ai ni, magam gun ni, tinang gun hpai ra nga magam amu ni hpe Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, kangka htip lahti rai nna, anhte myit hkrum kahkyin gumdin rai KBC a sasana magam bungli rau sha jawm gun jawm hpai nga ga. Mayak manghkang byin hkrum hkra nga ai buga hpung ni mung anhte ni shiga na chye nga ga ai. Aja awa kyu hpyi dum ya ga, ngu na shana lajin mayu hku re. Lam lahkawng ngu na hta, KBC tsi rung hte seng ai lam hpe nu wa ni hpe tsun shana lajin mayu ai. Ya hkyak hkyak anhte hkrang shapraw galaw ai KBC tsi rung, 2014 kaw na hpung shawa kaw na dawdan shatsam ai, 2018 kalang bai dawdan, ndai lai sai mu gun ladaw, ndai mu gun ladaw anhte tatut hkrang shapraw galaw gun hpai nga ai re. nu wa ni yawng dawdan shatsam da magam bungli hte re hte maren, dai ni ndai ahkying aten ginjaw kaw magam gun a nga ai, anhte dap hpawn ni n-ga yawng hkra, tatup byin tai wa lu hkra, shakut shaja nga ga ai. Ndai tsi rung, dai ning 2023 laman anhte atsawm sha masan sa hte gaw gap la lu rai nhtawm, 2024 January hta gaw ndai tsi rung hpe shangut la lu rai nna, hpaw hpang sa wa lu na, anhte akyu hpyi let gaw gap nga ga ai re. Nawku hpung shagu ginwang ni woi awn ai hte, anhte buga hpung hku na bang nga ai shaya gam bum ni hpe matut na anhte shakut shaja bang shajang ga, ngu na shana lajin mayu hku re. KBC hpung masha dinghkrai ni hku na mung, shaya arang ni hpe matut na jaw bang shajang ga, buga hpung hte ginwang ginjaw ni hte ating tawk matut mahkai nna, dinghkrai ni mung ndai shaya gam bum ni hpe shang lawm ai hku re. Hkrat ang na sawn da dai gumhpraw sen mun 92,000 re, mun masum jan gaw shang wa sai. Mun 6 sen lap sen mun 6 grup yin naw ra nga re majaw, ndai magam bungli, Madu Yesu sasana, shamai sai sasana magam bungli hpe galaw ai, dai ni ndai magam bungli hkringhtawng hpe KBC mung matut galaw gun hpai nga ga ai re majaw, tsawra ai nu wa ni ndai magam bungli ndai ahkying aten hta grai ahkyak ai magam bungli kaba langai rai nga majaw, jawm shang lawm ga. Gaw gap ai bungli ni mung masan sa ai hte galaw gun hpai lu ai. Ya ndai shata htum maga de gaw, second floor slab jaw na matu jin jin rai nga sai re. Dai majaw, ndai tsi rung hpe tatut woi awn nga ai BOI, Board of Investors i, EC kaw na shatsam da chyalu re. Project Management Team ngu na engineer ni, tsi du ni, ndai magam bungli hpe tatut hparan nga ma ai. Shanhte matu akyu hpyi dum ya ga. Ndai magam bungli hpe anhte hpe consultant hku na hpaji jaw lam woi nga ai CMG company, ndai ni mung anhte hpe ni ni htep htep rai nna lam madun nga ma ai re majaw, ndai magam bungli n shut n shai, hkrak tup re hku galaw gun hpai awng dang la lu na, nu wa ni ndai hkying ten ja ja akyu hpyi dum ya mi, ngu na shana lajin ai hku re. Lam masum ngu na hta gaw, hpyen yen ni hte seng ai lam re. KBC kaw nna hpyen yen ni hpe zinlum daw jau ai bungli anhte galaw nga ga ai. Hpyen yen zinlum up hkang komiti rai nna, tatut magam bungli hkrang shapraw nga ai, karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap, akyu hpyi dum ya mi, ndai hpyen yen ni hpe daw jau ai bungli, ndai hkying ten hta, tinang buga de bai wa ai hpyen yen ni nga ai re, wa na hkyen nga ai ni mung nga ai re, dabang kaw naw nga ra ai ni mung nga nga ai re, akyu hpyi dum ya ga. Grau nna gaw, ndai lapran, Sama ginwang na hpung shawa ni, IDP dabang kaw na, tinang a buga de bai wa sai re, yak ai lam ni law law re, karum ningtum hpung ni tsawm sha rai na karum madi shadaw lu na, KBC, karum kahtau bawng ring sasana magam dap kaw na mung dang lu ai ram, karum daw jau nga ga ai. Matut na akyu hpyi dum ya ga, 2023 ning hta, KBC HDD kaw nna, hpyen yen ni, wa sai ni a matu dum nta nga shara ni, karum ningtum hpung ni hte matut mahkai nna, gaw gap ya na matu, bungli masing kaba ni anhte gran da nga ga ai. Ndai lam hta byin tai awng dang lu ga, akyu hpyi dum ya ga, ngu na shana lajin yu hku re. Nanhte nu wa ni mung yawng na na sai, lai wa sai March 19 shana de, Jeyang IDP camp kaw wan hpyen hkrum ai a majaw, dinghku 36 ya mai byin ai hku na, jawng kaw, hpaji jawng kaw shanu nga ma ai. Shanhte matu mung akyu hpyi karum ya ga, gade nna ten nga shara atsawm bai gaw gap ya lu na mung, hkyen lajang nga ma ai. Ndai lam a matu mung akyu hpyi karum ya ga. Munghpawm Myanmar mungdan ting hta ru yak jam jau hkrum nga ai mungchying mung shawa ni law law re, dai ni gaw anhte myu sha ni sha n rai nga ai. Yawng hkra matu akyu hpyi dum ga, mungdan simsa ngwipyaw wa lu na matu, shakut shaja ap nawng nga ai ni, shanhte matu mung anhte akyu hpyi dum ya ga. Ya ndai laman, anhte a buga ginra hta n ngwi n pyaw, n hkrum n ra re mayak lam ni, myit tsang na zawn re lam ni, byin hkrum hkra nga ai, nanhte nu wa ni mung yawng chye chyalu re. Pri nen wa lu na matu, ja ja akyu hpyi dum ga, ngu na mung, karum hpyi lajin mayu nga hku re. Lam mali hku na, dai ni KBC a kabu gara shiga hte sasana magam bungli, lungbit hkung sasana, ngu jang, sinna hkran chyum sasana, ya hkak nga kata kaw na anhte sasana magam bungli ni hpe shayen shaja nga ga ai. Matut nna, akyu hpyi dum ya ga, ginwang ni, buga hpung ni, tatut shang lawm nga re. Shang lawm nga ni a matu, sasana ginra kaw ap nawng nga ni a matu, Karai Kasang lam woi ya na, akyu hpyi myit dum ga. Ningbaw ningla shalat hte hpaji, hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap kaw na mung, hpung masha ni, myu sha ni hpaji lam n-gun dat nna woi awn nga ai. Ndai lam a matu mung, akyu hpyi dum nga ga, ngu na, nu wa ni hpe karum hpyi lajin ai re law. Lam manga ngu na hta, dai ni Karai Kasang a chyeju shakawn na lam mung nga ai re. Sama ginwang amu madu, Reverend Hkalam Gunhpan Lat, surrender hkrum ai, bai lawt pru wa sai, anhte yawng akyu hpyi dum ya ai, yawng hpe mung chyeju dum ai, Karai Kasang a chyeju shakawn ga. Reverend Doctor Hkalam Samson, anhte KBC a amu madu hte ningbaw u sa, shaning law law KBC hpe woi awn lai wa sai. Shi mung alawan lawt pru wa lu ga, akyu hpyi myit dum ga, shi a nta masha ni matu mung akyu hpyi dum nga ga, ngu na, nu wa ni hpe karum hpyi lajin ai re. Hpungdim hku nna, dai ni KBC a sasana magam bungli hpe, dai ni na ten, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hte, anhte yaw shada lam sanit tawn da nna, 2022, 2032, 10 ning ladaw masing gran let woi awn nga ga ai re, nu wa ni mung yawng chye chyalu re. Ndai yaw shada lam sanit hta makam masham lam, nambat langai rai nga ai. Myit hkrum kahkyin gumdin lam, hpaji machye machyang lam, sut su nga mai lam, labau htunghking laili laika, hkum dingnum, bawng ring lam, myu sha lam ni lawm nga ai. Grai kaba ai magam bungli ni rai nga ai. Anhte a n-gun atsam, nyan machye machyang hte ndang di n hkawn hkrang lu ai lam ni mung law law rai nga ai. Yeremi 33:3 hta, nanhte n chye na ai galu kaba hte yak la ai amu ngai nang hpe madun na de ai, nga. Dai ni Karai Kasang hte rau rai yang, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ndai magam bungli kaba Karai Kasang anhte hpe madun na re. Akyu hpyi let, anhte atsam htum ap nawng gun hpai na, daw jau na, anhte maga de na myit shajin ra ga ai. Zakhari daw kaba 4 kaji 6 hta mung, n-gun atsam hte n rai, hpung dagu hte n rai, nye a wenyi hte sha dang lu na ra ai. Karai Kasang a mungga anhte hpe n-gun jaw da ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang a chyalai n-gun hte, Karai Kasang kaw na nyan machye machyang hte, Karai Kasang hpe kamhpa manoi rai nna, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai magam bungli hta anhte rau sha chyawm shanglawm gun hpai ap nawng ga, nu wa hpung shawa yawng hkra ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju, shimlum ai chyeju tutnawng e tawn da ya nga u ga, Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga, ngu na mungga hte shachyam n-gun jaw lam hpungdim ai re law. Chyeju kaba sai.